C'è questo Non è possibile, ragazzi. Non è possibile, mio amore. Ma cosa succede con voi, ragazzi? C'è il cuore, Vito. Ah, c'è il cuore. C'è il cuore. C'è il cuore. C'è il cuore delle informazioni. In la strada. Per il traffico di stupifioni. C'è il cuore. Ah, sì, sì. Je veux te suivre. Tu n'es pas en état. Reste ici. Je vais me occuper de ces salopes. Tu crois qu'il va... Il va battre les cuores tout seul et se trompe, le patron. Tu veux? Je veux te suivre. Tu, reste ici. qui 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 è qui è di no c'è della crisi da buon c'è della 57 boss no e se passate on fa parli d'affore ma qu'è il fù celui là Buongiorno Giuliano Giorgio Io sono contento che avete risponduto a l'appello Tu sai, abbiamo fatto bene da l'avano Ma dove sono Tinoto e Antonio? Ah la salope Il m'a già remplacé Il va voir a quel boi il me chauffe Quand je vais tuer M. Méchant Et je vais prendre le contrôle du territoire Ah, Vito e Antonio Il était mal en point Il ne pouvait pas venir Ah, d'accord Est-ce que vous aurez Découvert quelque chose dans les alentours? Vous allez être content Regardez là-bas Mais qu'est-ce qu'il fout ceux-là? C'est un culo sans une grosse transaction Parfait Le burrillo sera pas trop lent Descendez Ah putain, Pateron Etes-vous sûr? Giorgio, tire! D'accord Ça y est, je l'ai Parfait Putain, il y a un type qui me ressemble Mais je m'en fous Tire! Non, je ne suis pas capable Tire, putain! C'est l'Italien! Ah ben, TABARNAQUE Les hosties d'Italien Hosties que je suis tanné Le calice Les gars Allez-y, gris Oups Ils arrivent, patron Va chercher les autres Vite! Mais merde Tout vient d'offrir son arme D'accord TABARNAQUE Ils vont pas de l'in mort Hosties, je vous ai dit C'est vous occupez des d'Italien TABARNAQUE BOSS Il me tue dessus Rien, je m'en cahille Cahillus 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 Allez putain, TABARNAQUE Je vais vous expliquer Il a l'air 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 C'est-tu clair? Du gars, BOSS Tu sais, tant qu'à ça, BOSS On pourrait juste aller le péter à l'IOL Au moins C'est-ce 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 Et bien, est-ce qu'on laisse faire des armes, patron? C'est comme il a Havane ... C'est-ce ... ... ... 告知 ... ... Soprattutto come sei sei Soprattutto come sei sei Ma che cosa sei Non è fattibile Ma è virtuale Una volta Ma è quella Che'è la C'è un petto a io! Merde, i s'embouti! Noi! Giuliano, orecchie! I will be the one that you run to My love is a burning consuming fire Now you'll never be alone When darkness comes out like the night will start We're going to cry When darkness comes out like the night will start There are the whispers in the dark Whispers in the dark You feel so lonely and rugged You lay up broken and naked My love is just... What's going on? They saw Antonio Hey, listen to the TV! Hey Italians, if you want Antonio, you'll find him in the street Allons, let's go My brothers, let's go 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 Let's go